Haere mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau poroʻi tāpeʻahia mai nō teie pō. Peʻapeʻa rahi tō te huiraʻatira i mua i te ʻārepurepuraʻa poritita e tupu ra i te fenua nei, nō te tāvini huiraʻatira eʻita rātou e tuʻu i te ʻōpuaraʻa faʻatāhuriraʻa parauhia te motion de renvoi. Tautira, 34 taureʻareʻa tei ʻāmui i roto i te hōʻē pū, faʻanahohia mai e te ʻāmuitahiraʻa tūʻaro e te hiroʻa nō Farāni, rave rahi te mau tāpura ʻohipa o tei faʻaineinehia nō rātou, te tēpute Nicole Sanquer, e te tahi mau mero nō te fare rau maire tē haere atu e fārerei ia rātou i teie poʻipoʻi. Pau atoʻa tātou i Tahaʻa i teie pō, nā te pupu tamariʻi hāmene o Tapuamu i ʻōpani i tāna heiva i teie matahiti, ʻua tātaʻu nā pupu e piti, ʻia au i tā rātou tumu parau, te fanoraʻa a te māʻohi, nō te tōmite hiʻopoʻa, ʻua maraʻa te fāito o Tahaʻa i teie matahiti. Terā mau nā te oraraʻa poritita i ʻiriti i tā tātou veʻa i teie pō, i teie mahana pae i muri nei pāpū ai te parau nō te faʻatereraʻa o te fenua, inaha i muri aʻe tō te peretiteni faʻaʻohiparaʻa i te ʻīrava 156 faʻatoro 1 o te papa ture autonomie, e tupu ānei te faʻatāhuriraʻa, ʻaore rā ʻaita, nō te tāvini huiraʻatira ʻua haʻapāpū ia i tō rātou manaʻo, eʻita roa atu rātou e tuʻu i te ʻōpuaraʻa parauhia te motion de renvoi, ʻāreʻa te huiraʻatira tē rahi ra ia tō rātou peʻapeʻa i mua i teie ʻārepurepuraʻa poritita, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Jeanne Tino Rua. Te hōʻē māuruuru haʻamāʻa tā rātou peu, hāmani i te peu tāna haere parau e faʻariro rātou ia rātou e clown. Mea haʻiriiri roa tā rātou ʻohipa e rave ra. E? ʻUa haʻavare paʻi rātou i mua i te nūnaʻa, te māʻitiraʻa. E ʻere i te māʻinoʻino rahi nei tō vetahi o te mau huiraʻatira, teie iho ā rā ʻo tei hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i te tāvini huiraʻatira i te matahiti 2023 ra. Nō rātou, e ʻere i te hiʻoraʻa maitaʻi o tā te poritita e faʻaʻite nei, e hau roa atu, eʻita te fenua e haere i mua, nā roto i teie mau ʻārepurepuraʻa. E te hōʻē māuruuru ra ia rātou, e haʻamāte roa ia au, e aha tā te ao e parau nō tātou. Feiā e te mea tāpeʻa te parau, e ʻere mea nehenehe nō tō tātou hōhoʻa, te reira nō tāʻu parau. Tā rātou noa ʻohipa i ʻite, haʻamau mai pupu ʻāpī, faʻaruʻe atu pupu tahito. Mea maitaʻi paʻi roa i te tā mau mahana mai terā rātou, māʻiti noa i te tīuouo. Mea maitaʻi i te vai e ʻo roto terā mea, tā rātou, e? E ʻere mea maitaʻi nō te hiʻoraʻa tō tātou fenua. Tē piri mai ra terā mea Jeux du Pacifique, e haere mai mau parau taʻata i ʻō nei, e matara mau ʻohipa nā te mau parau feiā ʻāpī. Hōʻē taʻata nō tōna te tāvini, ʻia haere ʻōna rāpae, oti ia tōna parau. Tā te tāvana Oscar Metua i faʻaoti, ʻo Tony tāna tamaiti matahiapo mātāmua. Te auraʻa rā ia, nā Tony e arataʻi te pupu. Haʻaparari te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, faʻatāhuri i te faʻatereraʻa ʻaore ʻia vaiiho ia Moetai Brotherson i niʻa i tōna tiʻaraʻa, haere roa i tōna hopeʻa, te uiraʻa ia i teie mahana. Te vāhi pāpū ra, ʻo te ʻāmahamaharaʻa i roto i te tāvini huiraʻatira te tumu o te mau ʻārepurepuraʻa poritita, mai te mea rā ē, ʻaita te mau mero i ʻāmui atu i roto i te rururaʻa i tītauhia e te peretiteni Oscar Temaru i te monirē ra, tītauhia rā rātou e faʻatitiʻaifaro i teie mau fifi ʻutuāfare. E tīaʻi mātou i tāna tītauraʻa, tōna tanoraʻa mau e faʻanaho ʻōna i te tahi rururaʻa ʻo mātou i tino aʻe. E taime tano hoʻi paha teie nō te tuʻu i te toe i raro, e feruri maitaʻi, e aha te mea rū roa aʻe, mau parau rū roa aʻe, nō teie mau mahana, tātara i te fifi tā tātou e fārerei ra. ʻIa au i te mau parau i tae mai, tē ʻere faʻahou nei te tāvini huiraʻatira hōʻē o tōna faʻehau, inaha, ʻua tuʻu ʻo te vāhi ariʻi Terei Arue i teie poʻipoʻi nei i tōna parau nō te faʻatae iāna i te pupu ninamu i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Faʻaʻite mai tātou i teie nei te parau nō te reo māʻohi. Mai nānahi ra te haʻamataraʻahia i Pia i niʻa i te tahua natirara, te haʻaparareraʻa ture a Pōrīnetia Farāni, hurihia nā roto i te reo Tahiti, ʻōpuaraʻa maoro teie nō roto mai i te pāpaʻi parau rahi o te faʻatereraʻa o te fenua, e maha o rātou tei huri mai i nā parau pāpaʻi e 910 i teie taime nei, haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Mataio Horae. Bruno. Piti matahiti tō te pāpaʻi parau rahi o te faʻatereraʻa hau fenua Philippe Machenaud-Jacquier, tauturuhia e Gladys ʻo Joanne, ʻohiparaʻa i niʻa i te huriraʻa nā roto i te reo Tahiti, teie papa ture niu a Pōrīnetia Farāni. Maha o rātou nō te huriraʻa nā parau pāpaʻi, e 41810. E teie i niʻa i te tahua natirara, mau parau mana, mau faʻaotiraʻa, nā rave ʻohipa e maha, raʻatirahia e Gladys. Nō teie huriraʻa o te papa ture niu, ʻua rave mai mātou tāpūpū i teie ʻohipa. I niʻa i te huriraʻa, ʻua rave mai mātou e toru ʻīrava te huriraʻa i te hepetoma. Nō te huriraʻa rahi, nāʻu ia i haʻapaʻo mai i te reira pae. Te tahi mau taime i roto i teie huriraʻa, tē vai hoʻi ra i te mau taʻo, taʻo hoʻi ra i te pae o te ture, mea fifi i te huriraʻa, tītauhia hoʻi ia nā roto i te reo farāni, i te taʻaraʻa i te mau taʻo hoʻi ra o te pae te ture, te ʻimiraʻa i tō rātou auraʻa, i te faʻatanoraʻa, i te ʻimi-atoʻa-raʻa i roto i te reo Tahiti, te mau taʻo e au e tano i te faʻatano i te reo farāni. 910 parau pāpaʻi hurihia, mā te faʻaʻohipa i te faʻatoro, tauturuhia e tō te fare vānaʻa i te ʻaravihi atoʻa o Joan i te pae o te ture. ʻIa rahi atu ā te mau parau mana ʻia hurihia nā roto i te reo Tahiti, nō te mea teie mau parau e hurihia nā roto i te reo Tahiti, nō te taʻatoʻaraʻa o te feiā e noho nei i Pōrīnetia farāni. ʻIa hurihia te mau parau mana nā roto i te reo, e rāveʻa atoʻa teie nō te faʻatata i te huiraʻatira e te faʻatereraʻa hau fenua nā roto ānei i te mau parau mana. I roto i nā piha ʻohiparaʻa e 21 a te hau fenua, tītau-atoʻa-hia te tiʻaturu nō te huriraʻa, te tuhaʻa rahi o te papa ture niu. ʻŌpuaraʻa i muri mai, e huri atoʻa nā roto i te reo ʻEnana, ʻEnata, e te vai atu ra. E teie parau atoʻa nā tātou, ʻua hiʻopoʻa te pū numeraraʻa a te hau i te tereraʻa faufaʻa i te oraraʻa o te ʻāmuitahiraʻa hoeraʻa vaʻa nō te fenua nei. ʻIa au i te mau nūmera, ʻua ʻitehia te tahi mau hahiraʻa i te pae ānei nō te tereraʻa faufaʻa, te pae hoʻi nō te mau puʻe parau a te hau, e te tuhaʻa o te faʻaʻohiparaʻa i te mau materia, i ravehia e te tōmite faʻanaho i te Havaiki Nui te tahi mau hahiraʻa atoʻa i roto i te tiʻaʻauraʻa i te mau parau faʻatiʻa, parau paʻi tātou te licence, ʻite-atoʻa-hia te tahi mau tāfifiraʻa i roto i te ʻāfata i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao, tei tupu i te matahiti 2024 ra, i teie mahana tītauhia e faʻatītīʻaifaro i teie nei mau tāpura ʻohipa. Nō te huʻahuʻaraʻa o teie tumu parau, haere atu ia i niʻa i te tahua natirara a Tino TV. Taui roa tā tātou tumu parau, e haʻafaufaʻa mai tātou i teie nei i te parau o Anavai Moli, tamahine nō te fenua nei i roto i te ʻāua o te nuʻu RSMA, te vāhi faʻahiahia ʻua tonohia ʻoia i te fenua Farāni, e nō te ʻāmui atu i roto i te porotēraʻa nō te 14 nō Tiurai, tei tupu inanahi nei, nāna i amo i te reva o te nuʻu i te aroā Élysée, tōna parau tā tātou e hiʻo mai, tātarahia mai Tauhiti Tauniua, i niʻa i te mau hōhoʻa a te pupu ʻohipa i Paris. E faʻehau ʻaravihi ʻo Anavai i te ʻāua a te nuʻu RIMAP nō Arue, mai te ʻāvaʻe Novema i maʻiri aʻe nei. E ʻa tahi nei ʻoia, ʻa tāpeʻa roa ai te reva i roto i te hōʻē porotēraʻa i te fenua o te hau metua. Noa atu ē ʻaita ʻoia i pāpū maitaʻi i te tereraʻa o te ʻōroʻa, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te tiʻatino-roa-raʻa i roto i te ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa. C'est la première fois que j'assiste à cette cérémonie-là, cette journée-là. C'était vraiment un honneur et une fierté pour moi. Teie tōʻu taʻahiraʻa mātāmua i roto i te hōʻē ʻōroʻa a te hau Farāni. E ʻa tahi nei vau ʻa ʻite mata roa ai te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻehau a te nuʻu RIMAP ʻia taʻahi. C'est aussi un grand honneur et une fierté. Hau roa atu tōʻu haʻapeuraʻa, ʻo vau te tiʻa nei nō te mau tamariʻi volontaire. Et plus précisément, les tamariʻi volontaires. ʻUa tiʻa atoʻa te tamahine nō tōna ʻutuāfare, tōna metua tāne, tōna mau taeaʻe tei roto i te ʻāua a te nuʻu faʻehau. Nō Eric Noble, tītauhia iho ā ʻia haʻamanaʻohia te parau o te mau tamariʻi volontaire, mau māʻohi tei topa i roto i te ʻaroraʻa, i roaʻa ai tō tātou tiʻamāraʻa. Il y a 80 ans, ces Polynésiens se sont engagés pour votre liberté. ʻA 80 matahiti i teie nei, ʻua haere teie mau māʻohi i te tamaʻi, ʻia tiʻamā ʻoutou, ʻia tiʻamā te mau taʻata i mua i te haʻavīraʻa a te nuʻu Purutia, arataʻihia e Hitler. L'époque de Hitler et des nazis. ʻUa tiʻa atoʻa ʻo Anavai i roto i te ʻōroʻa tūramaraʻa nō te haʻamanaʻo o te faʻehau e ʻaita i ʻoa, tōna ʻōfaʻi tihi tei raro aʻe i te Arc de Triomphe, hou ʻoia ʻa hoʻi roa mai ai i te fenua i teie nei mahana. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, haere tātou i te taime i Tautira, i reira 34 rahiraʻa taureʻareʻa o tei māʻitihia nō te tahi ʻōpuaraʻa taʻa ʻē mau. Faʻatupuhia teie faʻanahoraʻa i te ʻāmuitahiraʻa tūʻaro e te hīroʻa nō te fenua Farāni. Haʻapiʻihia rātou e nāhea ʻia rave i te ʻohipa, mai te parau nō te paturaʻa i te fare, vaereraʻa i te tahi mau mahora e te vai atu ra. I teie poʻipoʻi ʻua tiʻa roa atu te tēpute Nicole Sanquer e te tahi mau mero nō te fare Raumaire, nō te fārerei tino roa raʻa i teie mau taureʻareʻa. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa Heiroa Tuahu. ʻUa fāriʻi poupou maitaʻihia te tēpute ra ʻo Nicole Sanquer, tae noa atu hoʻi te mau mero o te fare Raumaire, ʻo tei tāpapa mai i teie poʻipoʻi, i roto i te tuhaʻa i te fenua ʻAihere, 34 taureʻareʻa, 13 tae atu i te 17 matahiti, ʻo tē faʻaineine maitaʻi ia rātou nō te mahana taʻa ʻē, ʻoia hoʻi tei roto rātou i teie nei pūhapa mai tā ʻoutou e ʻite mai ra. ʻIa, mea ʻoaʻoa roa nō te mea haere roa mai ʻō nei fārerei ia mātou, ʻua faʻaineine vau i tāʻu mau taureʻareʻa, nō te mea e haere mai tō tātou tēpute ʻo Nicole Sanquer, nō te fārerei ia tātou, e mea ʻoaʻoa roa nō mātou, te haereraʻa mai ʻō nei fārerei ia mātou. E tē hinaʻaro nei mātou ʻia tauturu mai ʻō nei te iwi ʻāpī nō ananahi, nō teie mahana, e te iwi ʻāpī nō Pōrīnetia. E mea te hau fenua, haere atoʻa mai te mau hau fenua hiʻohiʻo riʻi, nā ʻō tā mai teie tēpute tō tātou, e faʻahiahia i te ʻōna, nehenehe atoʻa paʻi ʻōna i tōna pae atu, e turu atoʻa mai te mau faʻanahoraʻa o teie pū. I roto i te pūhapa, ʻaita tā rātou e niuniu ʻāfaʻifaʻi, rāveʻa teie nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou i te mau peu o te oraraʻa mai te vaereraʻa, te tāmāraʻa i te ʻāua, ʻaore rā te tahi taime i te tautururaʻa, i te paturaʻa i te fare pureraʻa. Tē vai ra te mau taureʻareʻa e parau rātou ia mātou, e pohe rātou nō te mea ʻaita e niuniu tā rātou. E hiʻo nei vau teie mahana tē ora noa ra rātou, ʻaita ia rātou e pohe atu ra. Huri mai ia tātou te ʻohipa nō te faʻaʻāpīraʻa i te fare pureraʻa. Tē vai ra te tunuraʻa māʻa, tē vai atoʻa ra te vaereraʻa i niʻa nō te tāmāraʻa, tē vai atoʻa ra te mau haʻapiʻiraʻa nō te hauʻuneraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou, e nō te tāmāraʻa, mea nāhea e tāmā nei te hōʻē oraraʻa. C'est top, on s'amuse bien, on a... Mea au roa, rahi te mau faʻanahonahoraʻa, mea faʻaroʻo maitaʻi mātou, e ʻaita hōʻē aʻe fifi. Et tout. C'est amusant, je m'amuse. Hōʻē hepetoma toe hau te pūhapa ʻa oti ai terā rā, e taʻiruru faʻahou ā rātou i roto i te tahi atu vāhi, e hoʻi atu rātou i Punaʻauia, hau rātou ʻa tere faʻahou ai i Papenoʻo nō taua pūhapa ra. Māuruuru ia ʻoe, FSF nō Pōrīnetia. I roto noa i te parau nō te tūʻaro i Raʻiātea, ʻua haʻamata te mau faʻaineineraʻa pupuhiraʻa mereti nō te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā 2027, i roto i te faʻa nō Faʻaroa teie tāpura ʻohipa i tupu ai, rave rahi te mau paturaʻa, te mau haʻamaitaʻiraʻa e ravehia, 15 mirioni e tītauhia nō te faʻaineine maitaʻi i te tahua, ʻia au iho ā i te faʻatureraʻa a te pū rahi nō te ao, mai te haʻapāpūhia mai e Jessica Doucet. I Faʻaroa, ʻua ʻōmuahia te mau paturaʻa mai te tomoraʻa iho ā, ʻua haʻamaitaʻihia te purōmu, tē faʻaineinehia ra te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i raro noa mai, te tuhaʻa rarahi ra o teie mau paturaʻa, tei niʻa ia i te mau tahua pupuhiraʻa, 15 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa i mitohia. On a nos deux... Tītauhia e haʻamaitaʻi nā tahua pupuhiraʻa e piti i au te faʻatureraʻa o te ao nei. Tīmāhia vauvau atu ai i te hōʻē tāpoʻi ʻia maitaʻi te mau māʻona, te mau rēfiri atoʻa. Ça sera plus confortable pour eux et pour les arbitres aussi. Faʻanaho-atoʻa-hia te vāhi fafaʻiraʻa, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa e piti ʻāfata ʻāuri, nō te piha tāpaʻopaʻoraʻa, patu-atoʻa-hia te fare haumitiraʻa i au te mau faʻatureraʻa. Normes du PGC. I roto atoʻa i teie mau faʻaineineraʻa, e faʻaʻāpīhia nā mātini e piti ʻōpereraʻa mereti i au i te mau faʻatureraʻa o te ao nei, e tāʻotiʻa-atoʻa-hia teie mahora, e ʻeiaha te mau tātaʻuraʻa ʻia taupupū i taua mahana ra. On a déterminé trois zones, c'est-à-dire une zone verte. Toru tuhaʻa tei manaʻohia, te mea matie, mai te tomoraʻa tae roa atu i te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Après, on a une zone orange qui se situe en arrière des deux pas de tir. Te tuhaʻa puatou, te mau vāhi haereraʻa, i muri noa mai i te tahua pupuhiraʻa, e te tuhaʻa ʻuteʻute vāhi faʻaturehia nō te mau taʻata tītō mereti, e te mau vāhi ʻohiparaʻa rū, ʻia fifi noa atu. Charger les machines, mettre les plateaux, et éventuellement pour les incidents qu'on pourrait avoir. 30 mau māʻona nō Patifita e tiaʻihia nō Taratoni, Niu Terani, Fiji e te vai atu ra, hau atu ra te tātaʻuraʻa nō Patifita, e fānaʻo te tāʻatiraʻa nō Raʻiātea i teie mau tāmaumauraʻa nō tā rātou mau faʻaineineraʻa e nō te mau fārereiraʻa e faʻatupuhia i ʻō nei. On aura des aménagements durables, on aura pu E faʻaʻāpīhia te mau punu ineine atoʻa te vāhi fafaʻiraʻa i te piha ʻohiparaʻa, te mau vāhi haumitiraʻa, e mea faʻahiahia roa nō mātou. Pour nous, c'est une bonne chose, une belle chose. Te fenua Moʻa tei fāriʻi mai i te mau ʻaito pupuhi mereti nō Patifita i teie matahiti i muri nei, hau rā te reira, tē haʻapāpū nei te ʻāmuitahiraʻa, e faʻatupuhia te tahi tātaʻuraʻa nō te tāmatamata i teie mau paturaʻa, hou ʻa fāriʻi atu ai i te mau manihini. Faʻaea noa tātou i Raromataʻi, haere rā tātou i te taime i Tahaʻa nō tāna heiva, inaha i muri mai i te pupu tamariʻi Veitouʻare, te pupu tamariʻi Faʻaʻaha, ʻo Panihia tāna heiva i te pupu tamariʻi Haʻamene e ʻo tamariʻi Tapuʻamu. Te pāpū ʻua maraʻa te faito o te mau pupu i teie matahiti, ʻia au te tōmite hiʻopoʻa, hau roa atu rahi atoʻa te feiā ʻāpī tei tomo i roto i te heiva. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Désiré Teivao. Teie te ʻaito i māʻitihia i te mataʻeinaʻa nō Haʻamene, nō te raʻatira i tā rātou pupu ʻori e hīmene e te tahua. Tāna atoʻa te tuhaʻa rahi i roto i teie heiva. E ʻere rā i te mea ʻōhie, terā rā, ʻoaʻoa te māfatu, ʻua tae te tāpura ʻohipa i niʻa i tōna vairaʻa. I niʻa i te hōhoʻa mata o tāʻu pupu ʻori, tāʻu i arataʻi nei, nehenehe e parau mea ʻoaʻoa. ʻUa ʻite ʻoe, tā mātou tumu parau te faʻanahoraʻa a te māʻohi. I roto i tāʻu manaʻoraʻa, ʻua pau mai tō mātou mau tupuna e arataʻi mātou i roto i te tāpura ʻohipa i teie matahiti. Hīmene tārava, rūʻau, ʻute te ʻori, ʻia au te reo o te peretiteni nō te tōmite hiʻopoʻa, ʻua maraʻa te faito e te huru o te mau pupu atoʻa nō Tahaʻa i teie matahiti. Tē ʻimi ra atoʻa te mau rauti, te mau rāveʻa, nō te haʻamataraʻa tā rātou tumu parau. Te mea i te heiva i Tahaʻa, ʻaita ʻoe haere noa mai e ʻori nō te nehenehe o te ʻori. Te tumu parau rā te haʻafaufaʻa maitaʻihia. E i te mea hoʻi, 45 minuti i hōroʻahia e te mau pupu tātaʻitahi, nā te huru noa o tō rātou ʻahu e faʻaʻite mai, e te tauira te hōhoʻa e te arataʻiraʻa i niʻa i te tahua. ʻIa au tā rātou tumu parau i māʻitihia mai nō te taʻatoʻaraʻa, ʻoia hoʻi te fanoraʻa a te māʻohi. ʻUa tuʻu ʻē na hia mai vetahi mau tumu parau nā te mau tiʻa o te mau pupu, e te mau matahiti atoʻa, e tītiʻa ia rātou, e rave ia rātou te tumu parau ā terā, e te matahiti i muri nei, tātaʻitahi ia. ʻUa ʻite atoʻahia te ʻanaʻanatae o te feiā ʻāpī i teie matahiti, rātou tei ʻāmui rahi i roto i te mau pupu, nō te paʻepaʻe i tō rātou mataʻeinaʻa. Hinaʻaro vau e haʻamāuruuru tō mātou taʻata haʻapiʻi, ia Hoani Te Toanui, nō te mea ʻōna te taʻata i tauturu mai ia mātou, i haʻapiʻi mai ia mātou, e nō reira manaʻo nei vau, ʻua manuia mātou teie pō. Te pāpū ā pō mahana pae te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu e tītau faʻahouhia ai nō te ʻōpereraʻa i te mau rē, e ʻere rā i te mea ʻōhie nō te tōmite hiʻopoʻa. Terā hoʻi māna te tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. Taʻa ʻē roa rā tātou i niʻa i teie mau hōhoʻa nō te tahua Tuatā, inaha i teie pō e tītau faʻahouhia ai te mau pupu atoʻa o tei tataʻu nei i niʻa i te tahua i teie matahiti, inaha i teie pō e tupu ai te ʻōpereraʻa i te mau rē, ʻōpereraʻa rē, haʻapūrorohia i niʻa i tā tātou ʻāfata teata, i muri noa mai tā tātou veʻa reo farāni, nō reira nā tātou ia te reira e haʻapaʻo mai, e ʻa mātaʻitaʻi mai, faʻaea noa mai i tā tātou ʻāfata teata, te aroha ia rahi, pārahi anaʻe.